Dapat kasih dapat. A few moments later. Ini dia dapat. Dia dapat. Pot, tunjukkan sini, Pot. Mancing. Tunjukkan gini. Agak dekat lah kau dari atas. Mancing mania, mantap. Wih. Ini nggak mancing mania, ini mancing gokil. Kita belum pasang umpan ya guys, belum pasang pancing tuh. Ternyata galak juga rupanya. Tanpa disadar dia sudah dapat, kita bodoh. Dapat ikan untuk aku. Nggak mau tahu aku. Digoreng sama aku. Jangan sampai kerusuhan ini.
harus itu dong. Sama aku profesional nih mancing. Kamu punya kena bumbut-bumbut ya. Masih kamu beri aku lapar dulu. Atau 2 3. A few moments later. Guys. Makan kali lah. Kan hijau kan. Kurang beruntung, mampus. Cara mancing juga nggak tahu. Malah mau dapat. Gimana mau beruntungnya? Guys, di sini mancingnya pakai umpan sawit nih. Sawit. Tuh, umpan sawit tuh. Di sini kok umpan sawit ya banyak menangkap juga. Tunggu ya, capek kali nunggu. Put, mana ikan dan cepet ya, buat sini. Ya sini ikannya tadi yang dapat tadi. Besar juga. Tunggu ya, kita buka dulu. Jatuh pun nggak apa-apa. Besar. Makan seminggu bisa nih, cukup. Ini dia ikannya, sangat besar, lumayan besar, cukup besar kali. Ini kok di kampung sini nama ikan apa pun? Ikan lamoduk ya, lamoduk. Ikan lamoduk ini namanya. Kalau kalian tahu nih ikannya, kok di kampung kalian apa namanya ini? Kasih tahu di kolom komentar. Oh, oke. Nah, itu aja dah ya. Pancing aku goyang-goyang. Oke. Dapat. A few moments later. Hah? Nah, tunggu, putar itu.
mak pun yang tak dapat jasa. A few moments later. Dapat. Mancingannya mantap. Mana tempat itu ya? Buka kan? Buka kan? Dapat. Udah buka kok, udah buka. Mantap.